adeso, sempre driver terra, abbiamo al quarto posto il numero 71, Steven Sandri. Steven, c'è Steven Sandri? Eccolo qua, eccolo qua. Steven. Bravo Steven. Al terzo posto troviamo il numero 320, Vinicio Tana. Vinicio Tana c'è da qualche parte, l'avevamo visto giù in